Bèk na konflik-konflik nyang lagèe nyoe nyoe. Kana seurangan teuhadap partai politik. Ha, nyang kana lôn kalon nyan di Banda Aceh, nyang ka teujadi nyoe. Nyoe bèk sampai teuprovokasi. Geutanyoe kon peureulèe deungon keukerasan, tapi teutap momen hana pilkada di Aceh, berarti peukuat droe, bèk na lé partai-partai meucari jabatan hinan. Tinggalkan pangkat DPRA, tinggalkan pangkat DPRK, tinggalkan bupati-bupati. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali sabe saban saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Hana pri-pri. Sabe teuingat teuhadap solusi Aceh nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue ka lagèe-lagèe ka berjalan di tempat, hana lé bergerak. Namun lagèe nyan, geutanyoe teutap taseumiké kiban cara taevaluasi peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet laju. Nyang jeulaih Aceh nyoe kon ata lôn sidroe, kon ata droe sidroe, atawa padub-padub droe, atawa keulompok, tapi Aceh ata geutanyoe mandum. Mandum geutanyoe punya hak nyang saban tapike kiban nyang jeuet droe, kiban nyang mampu droe. Alhamdulillah, uroe nyoe ka takalon, seuteulah geutanyoe seuru-seurukan keubangkitan bansa ka nyata, uroe nyoe ka muphom bansa Aceh bahwa uroe nyoe geutanyoe harôh meusaboh droe mandum, hana lé solusi laén. Uroe nyoe tinggalkan lagèe nyang ka tamaksud bahwa ateueh nan KPA nyan tinggalkan, keumbali keupada nan GAM. Dan uroe nyoe meunan cit partai-partai politik keutika hana lé guna, tinggalkan. Keumbali keupada bansa Aceh nyang independen, nyang hana tamong lam partai, nyang hana lam KPA, nyan sabe-sabe nyang ulôn peugah, nyoe keuh solusi. Meunyoe han tajeuet peuduek KPA nyan, hana takheun droe lé ateueh nama GAM, kareuna nyang damé adalah GAM ngon RI, maka solusi hana lé. Meunyoe hana bataih watèe ata peugöt peurdamaian nyoe, maka hana lé solusi untuk Aceh. Maka Aceh nyang na adalah keupeuntengan keulompok, mengejar keulompok, mengejar keupeuntengan deungon na DPRA, deungon na DPRK, nyan hana berguna untuk rakyat. Nyoe ka 15 thôn ka. Nyang na lapangan keureuja bagi awaknyan, nyang na peukaya droe, peukaya keuluwarga, peukaya untuk na jabatan, na gaji, na laén hana. Solusi untuk Aceh, ateueh damai Aceh, ateueh antara damai Aceh GAM deungon RI, nyoe hana lé berguna takalon. Apalagi butir-butir MoU Helsinki nyan ka hana jalan, ka hana jipakèk lé. Ha, nyang na uroe nyoe, peutinggi-peutinggi mantong nyang meugadée-gadée jabatan. Peutinggi-peutinggi mantong peutheun jabatan, baik nyang DPRA, DPRK, bupati dan seterusnya, mantong nyang meugadée-gadée nyan. Tapi alhamdulillah, deungon na geurakan eks Tripoli nyang ka beurani geupeugah kon lé KPA, tapi geupeugah GAM, nyan saboh keumajuan. Nan cit bangkit GAM bansigom Aceh, hana lé geupeugah droe KPA, dan hana geupeugah lé droe, nyan pih saboh keumajuan. Nyoe keuh solusi uroe nyoe. Kon geutanyoe muprang, kon geutanyoe pakat konflik bersenjata, tapi geutanyoe harôh taselesaikan ateueh nama GAM. Kareuna ka lheueh taevaluasi, ka lheueh tageurakkan rakyat, mantong na cit peuté-peuté KPA dan PA nyang meuhambat-hambat geurakan rakyat. Maka nan KPA, nan KPA, hanjeuet na lé meunyoe peureulèe na solusi. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah sabe syedara-syedara lôn. Kareuna geutanyoe ban taserukan rakyat untuk hadir u Banda Aceh. Seumoga jeuet tapeurtanyakan MoU Helsinki beuna bataih watèe, dihambat oleh awaknyan. Dia cari cara dengan segala cara, seumoga bèk teujadi geurakan rakyat u Banda Aceh. Nyoe beuneuteupeu syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe harôh tasampaikan secara tegas dan keras. Uroe nyoe tinggalkan PA, partai, dan KPA, kembali kepada gerakan Aceh Merdeka untuk tatuntut persoalan Aceh nyoe harôh selesai secara damai. Nyoe, maka nyoe konflik-konflik akan berpotensi. Keutika uroe nyoe geutanyoe hana tameusaboh droe teuh mandum, mandum uroe nyoe tameusaboh droe. Bèk na lé istilah soe nyoe soe jéh, nyang asai geupeugah droe bansa Aceh, mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk selesaikan persoalan Aceh secara damai, kon lé secara konflik bersenjata. Nyoe kheueh nyang harôh tasampaikan, wahai syedara-syedara lôn. Maka lôn apresiasi keupada droeneuh eks Tripoli. Lôn apresiasi keupada droeneuh anggota-anggota GAM di lapangan, uroe nyoe nyang ka sadar bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh tampil deungon karakter droe, deungon cara droe, bék lé deungon cara nama-nama laén. Nyoe hana lé beuguna, hana lé power nyang geupeugah droe KPA, geupeugah droe partai, hana. Nyan kana meungejar-ngejar jabatan, sabe nyan lôn peugah. Maka uroe nyoe, uroe nyoe ban sigom donya geutanyoe harôh meusaboh até, meusaboh droe, bék na keucuali. Uroe nyoe taseuleusoikan peusoalan Aceh, harôh na batas waktu. Meunyoe memang harôh seuleusoe deungon damai, damai jih kiban, poin jih kiban, nyoe harôh seuleusoikan. Maka peureulée taseurukan u mandum wilayah, u mandum bansa lôn ban sigom donya, duek pakat rayeuk. Seumoga geutanyoe meujadi keukuatan, bék ateueh nama KPA, bék ateueh nama partai, tapi ateueh nama GAM ban sigom donya. Duek rapat untuk talakée solusi. Seumoga delegasi-delegasi nyang ka tuha-tuha nyan bék lé tapakék hanya jeuet sibagai peunasihat mantong, tapi tabeuntuk uroe nyoe delegasi-delegasi barô bagi tanyoe untuk taseuleusoikan peusoalan sigohlom teulambat, sigohlom hanco teuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe nyang paleng peugét seuruan lôn uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah kareuna na lôn tunda, bék neukeucam kareuna lôn tunda. Ka lheueh lôn peutimbangkan, kareuna KPA, kareuna PA, ateueh nan nyan jak kuasai meuligoe wali dan sepanjang jalan untuk dihambat keudatangan rakyat, keudatangan bansa nyan beuneuteupeu syedara. Maka uroe nyoe solusi jih meusaboh droe. Bék lé na di antara geutanyoe saling hambat-meuhambat daripada geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék neupeusalah lé ban lôn tunda sang-sang ka kiamat. Até tatunda nyan sang-sang keusalahan bak lôn mandum. Tapi ureuëng droe hana neuteupeue kiban tahadapi watée tahadapi masa tanggal 26 nyan sangat luar biasa, hana mampu lôn hadapi sidroe. Maka disinoe kheueh lôn peugah, peureulée tameusapat droe mandum. Mandum tameusapat droe teuh ateueh nama rakyat dan ateueh nama bansa, ateueh nama GAM, kon ateueh nan laén. Meunyoe nyoe akan terbentuk secara menyeluruh, baik di dalam maupun di luar, insya Allah geutanyoe akan disegan kembali, geutanyoe akan diperhitungkan kembali. Maka tinggalkan uroe nyoe, ketika hana jadeh pilkada 2022 nyoe, maka hana peureulée na pilkada di Aceh. Uroe nyoe, nyoe keuh momen tapakék oleh geutanyoe uroe nyoe, bahwa geutanyoe hana peureulée na DPRA, hana peureulée na DPRK, hana peureulée na calon nyoe calon jih uroe nyoe, sigohlom selesai persoalan Aceh secara menyeluruh, lagée nyang ka disepakati dalam MoU Helsinki. Nyoe kheueh nyang harôh lôn sampaikan menjelang Ramadan nyoe, beuneuseupike oleh droe mandum. Saleuem lôn keu droe mandum, para ulama, para teungku dayah, para mahasiswa, para mandum droe mandum. Bék lé dipeupeucah beulah oleh pihak-pihak uroe nyoe hanya momen kareuna na tunda-tunda nyan, dikhianati, difitnah lom macam-macam. Bék sampai teumakan nyan. Nyoe tacok hikmah. Syedara-syedara, seumoga geutanyoe seumaken kuat. Seumoga geutanyoe bék lé bentur sesama aneuk bansa, akan dikhem gob, akan malée. Kareuna nyoe hanjeuet lé sibagai keukuatan nyang dikalon oleh dunia. Keutika tameupaké, tabentrok sesama aneuk bansa, maka dianggap oleh di Aceh nyoe kon lé peusoalan bansa Aceh, tapi peusoalan keulompok. Nyoe kheueh nyang lôn peutimbangkan syedara-syedara lôn. Nyang na neukeucam lé lôn, nyang na neuteunak lé lôn, hanya kareuna tatunda nyan. Syedara-syedara lôn, maka uroe nyoe geutanyoe hana lé istilah kawan teutap kawan, rakan wali teutap rakan wali, musoh wali teutap musoh wali. Hanjeuet tapakék lé untuk beusama-sama nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe syedara-syedara lôn. Maka nyang jeuet tasisakan adalah peungkhianat. Nyoe nyang ka ikot-ikot peungkhianat, nyoe tasisa. Nyang hana tamong lam peungkhianat-peungkhianatan nyoe meusaboh droe mandum meusigom donya. Hana keucuali, baik nyang di Malaysia, di Eropa, dan mandum, bék na lé saling fitnah-memfitnah, bék lé na saling keucam-meungeucam di antara geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe ka habéh cara lôn pike. Nyoe keuh cara saboh treuk syedara-syedara lôn mandum. Meusaboh droe, ban sigom donya. Meusaboh droe. Bék lé na geurakan geutanyoe untuk watée takeumpôikan geurakan rakyat, na pihak KPA, na pihak PA nyang meuhambat seumoga beubentrok nyoe. Maka, tinggalkan KPA. Tinggalkan PA, tinggalkan partai. Uroe nyoe nyang peureulée adalah ateueh nama GAM, selesaikan MoU Helsinki, selesaikan perdamaian Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Di lôn secara pribadi, hana peue neuikot lôn. Tapi himbauan nyoe nyang peureulée neupeurtimbangkan. Ilôn hana peureulée jeuet sinan. Nyang penting persoalan Aceh beuseusai. Bék sampai konflik nyang sia-sia akan terjadi di depan mata ketika geutanyoe hana kompak, ketika geutanyoe hana bersatu, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh nyang lôn meugadée bak droeneuh, meumandum wilayah meusapat droe. Beuntuk duek pakat rayeuk meusaboh droe mandum, sampaikan teuntang persoalan Aceh harus selesai deungon batas watée. Apabila hana selesai deungon batas watée, maka cok sikap bersama. Nyoe keuh nyang harus neujaga syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék sampai di antara geutanyoe timbul fitnah-memfitnah hanya karena persoalan tatunda jeuet keu masalah rayeuk. Uroe nyoe persoalan tunda aksi jeuet keu dihina, difitnah, ditenak, di semacam nyoe akan dicok momen oleh para pengkhianat, dicok momen oleh aneuk cuak, dicok momen oleh memang ka seunang ka meunari-nari ateueh peurdalan bansa Aceh. Nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang harus neupahami oleh droeneuh mandum. Maka di dalam kesempatan nyoe, sigohlom Ramadan, menjelang itamong buleuen suci Ramadan nyoe, maka beu ka lahé geutanyoe saboh duek pakat rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya. Nyoe keuh nyang peureulée. Karena ka lheueh lôn cuba seurukan u mandum aneuk bansa, mandum na kendala, hana ini, hana itu, hana biaya, hana korlap, hana ini, hana itu. Nyan mandum jawaban jih. Kemudian dihambat nyang ateueh nama KPA, PA, watée di Meuligoe Wali. Nyoe akan terjadi benturan, nyoe keuh hana lôn inginkan, syedara-syedara. Maka uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai-partai politik, bersatu ateueh nama GAM. Cari solusi teuntang Aceh. Momen hana pilkada 2022 nyoe, maka geutanyoe bék na lé piléh-piléh nyoe piléh itu, sigohlom selesai persoalan Aceh secara damai. Nyoe nyang harus neujaga, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe bék jak meugadée-gadée lé. Meunyoe ka jak meugadée, bah jak meugadée ureuëng-ureuëng nyan tok. Geutanyoe ateueh nama GAM bék meugadée. Peugöt keukuatan untuk duek pakat rayeuk, nyan keuh solusi, hana laén. GAM harus bangkit, GAM harus ambil alih persoalan Aceh uroe nyoe. Bék lé tajok keu ureuëng-ureuëng nyang ka mangat-mangat, nyang kana harta benda dum ateueh hasil daripada MoU Helsinki nyoe. Nyoe hana mungkin lé beudôh. Beudôh generasi baru. Beudôh generasi-generasi maupun nyang tuha-tuha nyang hana tamong di dalam partai, nyang hana tamong di dalam KPA. Beudôh untuk jadikan GAM kembali lagée sot. Nyoe keuh solusi nyang harus neumat, syedara-syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan, nyoe dalam momen siaran langsung nyoe, hana lôn peupanyang. Nyang sangat penting untuk dari siaran nyoe akan neunonton kembali. Apabila nyoe cocok, neusampaikan bak syedara-syedara. Lôn hana keucam nyoe, hana lé keucam jih. Uroe nyoe nyang penting uroe nyoe adalah geutanyoe meusaboh droe. Hana cara laén. Watée takeucam, watée ka meunoe, watée ka meudéh, keusadaran na, tapi dihambat daripada peugerakan geutanyoe. Karena geutanyoe memang hana mampu untuk tageurakkan mandum aneuk bansa. Karena kendala di biaya, di korlap, di segala macam. Karena mantong na KPA, mantong na partai-partai yang akan menghambat setiap gerakan rakyat. Nyoe keuh harus pahami syedara-syedara lôn mandum. Maka ketika geutanyoe tameusaboh, mungkin hana lé nyang hambat. Karena keukuatan GAM nyang lagée awai. Nyoe keuh nyang lôn evaluasi. Maka hana cara untuk geutanyoe takeucam po nyoe lé ka takeucam. Seb nyang ureuëng-ureuëng nyang ka mangat nyan tok, nyang hana peureulée lé bersama geutanyoe untuk tacari solusi nyoe. Tapi oleh geutanyoe mandum, baik panglima wilayah, panglima sagoe, TNA GAM, TNA inong, aktivis dan mandum meusaboh. Dan meunan cit ex Tripoli nyang ka neupeusaboh droeneuh. Meusaboh mandum geutanyoe untuk taduek pakat rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya untuk tamita solusi. Bék sampai teujadi konflik berdarah-darah lom. Tapi sia-sia, geutanyoe hana keukuatan. Igob mandum ka siap mandum, geutanyoe hana siap. Uroe nyoe, peue nyang ka talakukan seulama 15 thon nyoe, nyoe adalah saboh tindakan nyang uroe nyoe harôh neusadari, nyan adalah tindakan nyang sangat konyol keutika geutanyoe hana lé TNA GAM, TNA inong, keutika geutanyoe hana lé peusenjataan. Karena huköm dimat di Aceh adalah tetap huköm Indonesia secara utuh. Sabe lôn peugah. Jajaran TNI na Pangdam, jajaran, nyan igob siap deungon peusenjataan leungkap. Meunan cit jajaran Polda bersama intel-intelnya, bersama jajaran leungkap sampai Polres dan Polsek mantong keukuatan nyang utuh. Meunan cit huköm, peungadilan dimat oleh hakim, hakim Indonesia, jaksa, jaksa Indonesia. U mandum peusoalan nyang na di Aceh nyoe 100% adalah dimat oleh Indonesia. Toh nyang na dimat oleh GAM? Nyang na oleh GAM adalah partai. Nyang na oleh GAM oleh KPA. Nyang na oleh GAM peue? Nyoe harôh neusimak. Jadi bék na pike geutanyoe mampu tageurak keutika geurakan nyoe dianggap mengganggu, keutika geurakan nyoe diprovokasi dan macam-macam, maka hana ék tageurak syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah lôn. Lôn ka lheueh lôn usahakan semaksimal mungkin deungon segala cara. Ka lheueh lôn usahakan. Hah? Tapi realita jih uroe nyoe syedara-syedara lôn beuneuteupeu oleh droeneuh mandum. Hana mampu geutanyoe ketika dihadapkan oleh penegakan hukum, ketika dihadapkan oleh TNI dan seterusnya, dihadapkan oleh KPA, PA, ketika dihalang gerakan nyoe, hana mampu tabeugrak sidroe syedara. Maka dasar nyoe keuh dalam siaran langsung lôn uroe nyoe, mari geutanyoe bék lé na perbedaan. Hanya beda ketika jih na KPA, tapi GAM hana beda. Ketika jih partai beda, uroe nyoe nyang hana beda adalah rakyat bersama GAM nyang ka terbentuk oleh almarhum masa yang lalu. Nyoe harus tabentuk, karena perdamaian RI adalah deungon GAM dan RI, kon deungon partai politik, kon deungon KPA, kon deungon segala macam, tapi deungon GAM. Maka uroe nyoe GAM, generasi GAM nyoe harus bangkit untuk mempertanyakan persoalan perdamaian itu sendiri. Nyoe harus dipahami syedara-syedara lôn. Dan seterusnya, geutanyoe harus tabentuk delegasi-delegasi baru nyang tuha tagantoe nyang muda, nyang leubeh energik. Nyoe nyang peureulée syedara taduek pakat rayeuk. Jadi, itu harus na ketegasan, harus na saboh kepastian. Apabila MoU nyoe hana selesai, kiban nyang harus tacok solusi bersama. Jadi, hana cara laén, syedara lôn. Ka lheueh lôn pike-pike, ka lheueh lôn analisa, hana cara laén kecuali kita bersatu padu, syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit, uroe nyoe, karena ka meuhadap deungon puasa, soe-soe mantong nyang seulama nyoe salah muphom teuhadap ulôn tuan, neuteunak lôn, neucaci maki lôn, dan macam-macam jeuet, teutap lôn peumeu'ah droeneuh mandum. Karena ureuëng droeneuh hana neuteupeue kiban nyang teujadi di Aceh, baik nyang di luwa nanggroe, apalagi nyang di luwa nanggroe, nyang tinggai di nanggroe beubaih, teuntée hana neumuphom oleh droeneuh kiban kondisi di Aceh nyang seusunggoh jih. Beda watée lôn tinggai di luwa cit, watée di Australia. Teuntée tapahami di nanggroe freedom. Ureuëng nyang meuikat ngon huköm Indonesia, meuikat deungon aturan, meuikat deungon segala macam. Ketika geutanyoe hana meusaboh droe lagée keukuatan awai, hana akan mampu tagrak peue mantong di Aceh, syedara-syedara lôn. Maka solusi jih uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai, meusaboh droe dalam keukuatan GAM bansigom donya. Nyan keuh solusi. Hana laén, syedara lôn. Nyoe neudeungoe, hana neudeungoe, neupatéh, hana patéh, nyoe keuh solusi. Ha, maka lôn apresiasikan keupada syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn, gurée-gurée lôn mandum nyang ka tem saboh droe ateueh nama ex Tripoli dan nyang tem saboh droe ateueh nama GAM-GAM di lapangan. Neumeusaboh. Tapi meusaboh kon jak dukung pilkada. Meusaboh kon jak dukung gubernur dan bupati. Uroe nyoe hana bupati, hana gubernur uroe nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah MoU Helsinki nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah perdamaian. Nyan baru geukheun na delegasi GAM deungon RI. Nyoe peureulée geutanyoe sampaikan u Jakarta bahwa geutanyoe harus tarundeng, harus takeumbalikan rundeng duek bak meja sehingga taselesaikan persoalan peue nyang harus taselesaikan secara baik, harus menguntungkan kedua belah pihak. Nyoe nyang peureulée tabahas secara damai, secara dialog. Kon tabiarkan, kon tajak lét-lét jabatan, kon tajak meugadée-gadée jabatan u Jakarta, sementara persoalan MoU hana selesai. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi seulama 16 thon kayée. Jadi bék jak peusalah gara-gara teutunda saboh watée. Göt that mangat that neupeugadôh nyang masalah laén gara-gara lôn tunda. Tapi ka lheueh lôn peugah tunda nyan adalah karena hanjeuet tabeurgeurak. Karena KPA dihalang, diduek rapat rayeuk untuk dihalang. Dan u mandum dihalang, geutanyoe hanjeuet tagerak. Soe lôn sidroe lôn jak geurak nyan? Bék hasai mangat peugah mantong, peugah lé mantong. Tapi keunyataan jih, syedara-syedara lôn, memang hana mampu tagerak, karena nyang uroe nyoe nyang teujadi adalah, syedara lôn, uroe nyoe ka lheueh lôn peugah leubeh, konstitusi RI 100 persen, sinan na jajaran TNI dan bersama kama intelijennya, dan bersama Kapolda jajar bersama intelijennya, dan KPA PA meuhambat gerakan rakyat cit, maka uroe nyoe hana lé cara, meusaboh droe teuh mandum. Hana keucuali. Nyoe nyang peureulée, nyoe harôh peureulée neuseumiké, syedara-syedara lôn. Bék nyang na teupeue teumeunak. Bék na teupeue jak dukong-dukong peungkhianat uroe nyoe. Deungon neuteunak lôn, deungon neusigala macam ateueh geurakan geutanyoe, berarti saban ka neudukong peungkhianat lom. Nyang beuteupeue oleh droeneuh. Peue neupahami sidroe seurang Teungku Syeki jeuet keu korlap geuhimbau dana pribadi tapeugöt posko, hana perwakilan wilayah nyang hadir bersama-sama. Bék jak peugah memang ka keuinginan rayeuk, até peugah ka hana beulanja, ka hana ini, ka hana itu. Maka jeuet neucok hikmah, syedara-syedara lôn, hana berhasil tapeugét acara nyan bermakna, geutanyoe jeuet tapeusaboh droe. Nyoe lagée nyoe, pilkada hana ipeujadeh, nyan bermakna hana lé yum di Aceh. Dan uroe nyoe bék sampai pilkada hana ipeujadeh ka serukan ancam ini, ancam itu. Sementara persoalan MoU hana selesai dari jauh hari, hana taancam ini, hana taancam itu. Meunan peureulée jabatan taancam. Nyoe nyang bék teujadi, syedara lôn, tapi nyan ambil momen. Hana jadeh pilkada, geutanyoe meusaboh droe dan geutanyoe akan tageurakkan keumbali keukuatan rakyat, baik nyan TNA GAM dan TNA inong, untuk tasampaikan bak Jakarta, tasampaikan bak donya, persoalan Aceh gohlom selesai. Dan mandum harta-harta benda nyang ka ipeukaya-peukaya droe, audit, kembalikan kepada perjuangan Aceh. Nyoe baru beutôi, meunyoe ingin selesaikan persoalan Aceh. Bék jak selesaikan, jak meusaboh lé droe tu, jak peukuat lé tu, jak dukong gubunur nyoe, gubunur jih. Jak mita proyek nyoe, proyek jih. Nyoe hana akan selesai persoalan Aceh, teungku-teungku meutuah. Maka kali nyoe, bék lé bicara untuk kepentingan pribadi, bék lé bicara untuk kepentingan kelompok. Mari geutanyoe bicara kepentingan bangsa Aceh, kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan Aceh, perjuangan untuk kepentingan mandum bangsa Aceh nyang harus harkat bermartabat, harus bermaruah dan bermartabat. Nyoe nyang harus tapike uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Uroe nyoe meuhan tabeurani tatulak DPRA, DPRK nyoe. Meunyoe hana beurani tatinggai KPA nyan, maka hana lé solusi, teungku-teungku meutuah. KPA nyan sibagai tameng keupeuntengan politik. Nyan KPA nyan hanya untuk perlindungan. Seumoga GAM bék lé bangkét. Seumoga seakan-akan GAM nyan KPA. Padahai KPA digantoe GAM, agar GAM bék na lé keukuatan. Nyan sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Maka geuraklah ateueh nama GAM. Geutanyoe kon muprang, tapi taselesaikan secara dialog. Geutanyoe hana peureulée peubuet keukerasan deungon cara-cara nyang beutôi-beutôi teujaga geutanyoe mandum. Bék lé sayang keureubeuen masyarakat di lapangan. Bék sagai-sagai neupeugét aksi-aksi keukerasan. Maka eunteuk nyang akan timbul eunteuk na saboh geurakan intelijen dan dipeugét saboh sweeping-sweeping, maka nyang keunong rakyat eunteuk, syedara-syedara lôn. Kareuna geutanyoe hana lé keukuatan, kareuna geutanyoe hana lé peusenjataan, kareuna geutanyoe meukatre-bre, maka uroe nyoe persatukan ilée aneuk bansa mandum, barô geutanyoe jeuet tatanggapi persoalan Aceh, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe ka habéh cara, lôn hana lé keucam si A, hana lé keucam si B, kareuna ka lheueh lôn sampaikan saboh paseue. Bahwa persoalan Aceh nyoe na kheueh bak peutinggi-peutinggi GAM nyang ka senior-senior nyoe, nyang ka tuha-tuha nyoe. Maka peutinggi-peutinggi nyang junior, nyang awai junior bangkét untuk peugét saboh negosiasi fase berikut jih, mempertahankan persoalan MoU. Beuna bataih watée, beuna saboh keupastian. Apabila hana troh lagée tainginkan perdamaian, maka harus na saboh tindakan, harus na saboh sikap bersama. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe takeumbalikan, syedara lôn. Hana cara laén, syedara lôn. Maka jih lôn uroe nyoe, beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn, tapi ka lôn peumeuáh keu droeneuh mandum. Tapi uroe nyoe hana neuteupeue peue-peue nyang tarasakan seulama nyoe, bahwa geutanyoe uroe nyoe hana lé saboh keukuatan nyang bisa meu-backup keukuatan geutanyoe, syedara, kareuna KPA, GAM ka digantoe KPA. Maka meunyoe barokon GAM hana berbentur deungon rakyat, tapi uroe nyoe KPA beurani berbenturan deungon rakyat. Partai beurani berbenturan deungon rakyat. Sementara watée peureulée suara barô mita rakyat, nyoe nyang teujadi, syedara. Tapi watée masa GAM teutap dilindungi rakyat, dilindungi aktivis, dilindungi mandum bersama-sama. Tapi teujadi seuteulah 16 thon ka, seuteulah GAM digantoe KPA, GAM digantoe deungon partai, geutanyoe lagée-lagée ka teupeucah beulah, hana lé lagée meudoa. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn hana akan lôn piôh dan akan lôn surukan nyoe. Seumoga droe-droeneuh mandum beukeumbali, beusadar, beukeumbali geutanyoe tapike teuhadap persoalan Aceh uroe nyoe bersama-sama. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Jadi ka lheueh lôn keumukakan, bék meuulang-ulang lé, tunda, sang-sang persoalan Aceh nyoe tok bak tunda nyan. Bangai ureuëng droeneuh, lôn tanyong. Persoalan Aceh kon bak tunda. Tunda nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe harus taselesaikan cara laén. Harus tamita solusi laén. Keutika nyan teuhambat, teuhalang, hanjeuet tajalankan. Maka nyang sangat penting uroe adalah jaga perdamaian, bék na konflik-konflik nyang lagée nyoe. Kana seurangan teuhadap partai politik. Ha, nyang kana lôn kalon nyan di Banda Aceh, nyang ka teujadi nyoe. Nyoe bék sampai teuprovokasi. Geutanyoe kon peureulée deungon keukerasan, tapi teutap momen hana pilkada di Aceh, bak jipeukuat droe, bék na lé partai-partai meucari jabatan inan. Tinggalkan pangkat DPRA, tinggalkan pangkat DPRK, tinggalkan bupati-bupati. Nyan nyang peureulée uroe nyoe. Maka selesaikan nilai persoalan dengan delegasi GAM. Meunan cit Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Uroe nyoe nyang peureulée tapeusampoe adalah harus bertanggung jawab, harus bentuk kembali kekuatan nyoe untuk menyelesaikan persoalan Aceh dengan Jakarta. Bék enteuk peugah hana desak Jakarta. Keupeue tadesak awak kah ka mita jabatan? Kiban tadesak awak kah meulét-lét jabatan, jak meugadée-gadée jabatan? Kiban cara tadesak awaknyan? Sementara persoalan uroe nyoe adalah persoalan na intern. Geutanyoe hana meusaboh, geutanyoe hana tapeukuat droe teuh. Bék peugah lé enteuk. Geutanyoe hana talawan Jakarta. Kiban talawan Jakarta? Sementara teugerakkan rakyat awak kah nyang halang. Peugah nyoe, peugah jéh du. Nyoe bék teujadi lé syedara lôn. Bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe bék sampai geutanyoe nyoe ék diprovokasi. Bék geutanyoe ék difitnah ngon aneuk-aneuk cuak nyan. Aneuk pengkhianat nyoe. Deungon momen-momen nyang hana peureulée nyan dipeurayeuk-peurayeuk laju. Sementara geutanyoe ka lheueh taupayakan deungon segala cara, tapi ternyata geutanyoe hana mampu tabergerak karena dihambat oleh mandum pihak. Nyoe beumuphom, maka uroe nyoe geutanyoe mari bersatu, bersatu padu. Ketika uroe nyoe pilkada hana, nyoe keuh momen tapeusaboh droe teuh mandum. Tapeusaboh droe teuh mandum. Akan taberhadapan dengan Jakarta. Akan taberhadapan dengan Jakarta asal geutanyoe dengan cara-cara damai. Bék na secara kekerasan. Nyoe keuh nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe kon berarti tatunda tapiôh, teutap tabergerak tamita solusi-solusi yang terbaik. Yang penting persoalan Aceh harus persoalan menjadi persoalan untuk kepentingan bangsa, kon kepentingan kelompok lé, kon untuk kepentingan peukaya-peukaya awak droe keudroe. Nyoe nyang peureulée tajaga uroe nyoe. Lagée nyan keuh mantong syedara lôn hana lôn peupanyang dalam siaran langsung nyoe. Sebagai tanda geutanyoe tasambot buleuen puasa nyoe, secara pribadi lôn, lôn lakée meuáh bak droe-droe nyoe mandum bansigom donya. Ketika na nyang neuanggap keusalahan bagi lôn, baik nyang lôn sengaja maupun nyang hana lôn sengaja, lôn lakée meuáh bak droe mandum. Bak droe mandum. Nyang bermaksud lôn hana ingin berbuat kesalahan ateueh perjuangan. Tapi nyoe kesalahan karena keterbatasan. Karena kesalahan nyoe mungkin karena memang situasi dan kondisi nyang hana mampu lôn jalankan sidroe. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neucaci maki lôn umpama, nyang mungkin nyan cit aneuk-aneuk cuak hana peue lôn peugah sudi. Hana mungkin nyoe aneuk-aneuk peujuang nyang caci maki karena jiteupeue persoalan Aceh. Ureuëng nyoe hana mungkin tagerakkan ketika mandum dihambat gerakan tanyoe nyoe. Nyoe hana mungkin talakukan syedara. Maka nyan keuh lôn peugah, baik nyan aneuk cuak, baik nyan soe-soe mantong nyang memang meurasa neucaci maki lôn, lôn peumeuáh di buleuen Ramadhan nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beuneutem sadari, beuneutem seumike bahwa kondisi di Aceh uroe nyoe adalah ka beda lagée masa Teungkulah almarhum beusama panglima-panglima laén. Ha? Beda. Uroe nyoe masa nyoe di Aceh nyoe kon lé talawan saboh masalah, le that masalah nyang harôh talawan. Le that keukuatan nyang harôh talawan oleh geutanyoe. Terutama keukuatan harôh talawan keumiskinan rakyat uroe nyoe nyang hana berdaya. Dan geutanyoe harôh talawan lom adalah perpecahan nyang uroe nyoe dipeupeucah beulah oleh aneuk bansa, oleh pengkhianat-pengkhianat nyang ka troe-troe nyan. Diadu domba, dimita celah-celah untuk diadu domba nyoe, dipeupeucah beulah nyoe, agar keukuatan nyoe bék na sama sekali. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe beuneupahami, syedara-syedara lôn mandum. Ilôn ka habéh cara, Aceh nyoe hana mungken sidroe nyang lôn selesaikan, sementara nyang peugöt masalah kon lôn. Bék neujak selesaikan bak lôn. Di lôn kupike deungon segala cara, seumoga na cara untuk jeuet taselesaikan. Ketika hana mampu taselesaikan deungon le that benturan-benturan nyoe, maka lôn peuseulamat bék sampai teujadi benturan. Bék neupeusalah lôn sabe-sabe. Tapi lôn sadari, nyang peusalah nyan mungken hanya ureuëng-ureuëng nyang hana jiteupeue sapeue. Nyang mungken ureuëng-ureuëng memang pengkhianat nyang watée awai taserukan pih jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Watée ka tatunda jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Nyoe keuh nyang teujadi. Maka oleh ureuëng-ureuëng droeneuh bék teupeungaruh deungon isu-isu pengkhianatan nyan. Nyan nyang bék peungaruh. Geutanyoe tameusaboh droe. Geutanyoe tacok hikmah nyoe. Barô hana jalan, hana mampu tajalankan, ukeue kiban cara teutap harôh tajalankan. Karena solusi adalah na dua boh solusi. Keukuatan rakyat. Harus rakyat bersatu, nyoe nyang akan menjawab solusi. Kedua, keukuatan GAM nyang bersama GAM-nya, TNA GAM, TNA inong, nyoe harus bersama rakyat lom. Meunyoe nyoe hana bersama rakyat, rakyat akan pincang, hana mampu bergerak. Karena nyoe terjadi benturan, terjadi bentrok, saudara-saudara lôn. Nyoe beuneupahami oleh droeneuh. Jadi kiban cara keuneuk bergerak? Uroe nyoe nyang saboh sisi, geutanyoe dihambat, dihalang, diminta cara, dipeugah, difitnah nyoe, fitnah jih, bahwa gerakan tanyoe adalah gerakan berbahaya. Kiban cara keuneuk bergerak? Nyang fitnah awaknyan cit. Nyoe beuneupahami oleh ureuëng droeneuh. Bék na neuteupeue alas neupike lagée lam pikeran droeneuh tok. Seumeuntara ureuëng-ureuëng droe hana neujak bak lôn tadiskusi. Neupeugah lé hana tamupakat, neupeugah lé hana tapeugét korlap. Kiban cara tapeugét korlap? Uroe nyoe ureuëng droe hana neujak. Nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Peugah hana pakat po nyoe, peugah hana pakat po jih. Jadi nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum reuncana Allah nyang akan peukheun peunuhi atawa hana. Nyoe kheun Allah jadeh akan jadeh deungon sigala cara. Tapi nyoe ta-useuha, tabeurencana mandum sah manusia. Tapi nyang kabulkan doa dan mandum tanyoe na bak Allah. Keutika nyoe hana jadeh, mungken na nyang terbaik bagi Allah. Bék sampai terbentur, bék sampai gerakan tanyoe dianggap gerakan kelompok, gerakan meuhadu domba antara aneuk bansa, bentrok sebenarnya. Maka hanjeuet keu gerakan sebagai kekuatan bansa, tapi gerakan kekuatan nyoe nyang bék terjadi, syedara. Nyoe ban kita rencanakan, syedara lôn. Bék sampai geutanyoe gerakan niet gob nyoe dimanfaatkan oleh gob bahwa dianggap nyoe gerakan hanya untuk kelompok-kelompok tertentu. Padahal nyang taserukan adalah gerakan rakyat, gerakan bansa. Tapi nyang dimanfaatkan oleh gob untuk semoga geutanyoe bentrok ngon KPA, bentrok ngon PA di Milgo Wali. Apabila nyan terjadi, nyan ka dianggap kon lé gerakan seluruh rakyat, tapi nyoe gerakan kekuatan hanya kelompok-kelompok tertentu. Nyoe nyang lôn cegah bék sampai terjadi, syedara-syedara lôn mandum. Maka dasar nyoe keuh hana cara laén, syedara-syedara lôn mandum. Hana cara laén, meusaboh droe teuh mandum bansa. Ha? Rakyat, ateueh nan rakyat. Mahasiswa, ateueh nama mahasiswa, meusaboh droe. Aneuk-aneuk dayah, meusaboh droe. Mandum stakeholder meusaboh droe. Dan TNA GAM, TNA inoe meusaboh droe. Tinggaikan KPA. Tinggaikan partai-partai. Nyoe uroe nyoe. Oh, masalah partai jak, bah ijak awai partai geuh. Oh, meunyoe mantong hai tinggaikan KPA, bah ijak ngon KPA nyang keudeh. Tapi geutanyoe teutap, uroe nyoe keukuatan GAM nyoe harôh beutôi-beutôi meujadi keukuatan nyang meudukong keutika na geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami. Jadi lagée nyan mantong, sigoe treuk, saleuem peumulia lôn keu droeneuh nyang di luwa, di Eropa, di Malaysia, dan seluruh jih bansigom donya. Meunan cit di nanggroe, aneuk yatim dan janda uroe nyoe. Naseb droeneuh saban lôn teupeue that kiban hana soe pakoe droeneuh nyang ka lheueh lôn peugah-peugah baroekon. Nyoe bék sampai teujadi thon-thon ukeue, syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum uroe nyoe, lapangan keureuja hana, peundapatan hana. Mandum sektor geutanyoe hanco, nyang mangat ureuëng-ureuëng padub droe nyang ka lheueh lôn peugah awai-awai bak video-video baroekon. Uroe nyoe, nyoe nyang jeuet keu masalah harôh tapike beusama. Bék neuseurahkan masalah nyoe bak lôn nyang hana peugét masalah. Nyoe sabe-sabe lôn ulang-ulang. Tapi lôn adalah bahagian untuk mencari solusi, kiban cara beuna solusi untuk Aceh. Nyoe kiban naseb aneuk yatim. Hana saboh atoran keubijakan untuk mengurus aneuk yatim dan janda. Hana saboh keubijakan atoran nyang mengurus TNA GAM, TNA inong. Baik nyoe masa meugang, baik uroe lebaran dan nyoe hana. Nyoe na ibi sigoe-goe ka ibi, hana ka hana. Jak lé ureuëng-ureuëng nyang keuneuk calon droe ba lé beureuek, nyan kon konsep nyang pasti kheun. Nyan hanya untuk kana na keupeuntengan, kana nyan na, kana na tujuan untuk lakée dukong droe, bangga peuleumah-peuleumah bi dukong, nyan kon meunan untuk geuatô masalah Aceh seluruh. Beuna saboh konsep, beuna saboh atoran, seucara rutin, seucara pasti. Nyoe beuna saru deungon na damé nyoe, teunyata damé nyoe hana lé beuguna untuk keupeuntengan sapeue-sapeue untuk keupeuntengan rakyat. Nyoe harôh neupahami seluruh. Ka göt lagée nyan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.